Pamiarsa, pandemi COVID-19 durung nyihayang sida matilar. Yadiastun pemerintah miwah instansi tiosan sampun mautsaha ngelingang krama antuk ngamargiang protokol kesehatan. Kahanan puniki ngawinang Danrem 163 Wirasatya, Brigjen TNI Husein Sagaf maosang, yening Bali kantun madue modal komunitas kekerabatan sakadi banjar, desa adat, miwah desa dinas, taler ngamargiang hukum adat tios hukum positif. Dane nureksain, pinidangan antuk ngicenin pangweruhan majeng krama indik pamargin protokol kesehatan inucap. Pamargin puniki nyarengang samian angga, rumasuk pemerintah, aparat keamanan, tokoh masyarakat, tokoh agama, taler krama, antuk megat panglalah COVID-19. Sane pinih utama, sajeroning nambakin COVID-19, mangda gelis matilar inggih punika, krama sida anut ring pawarah pemerintah, indik protokol kesehatan sakadi nganggen masker, setata ngwajikin tangan, nganggen sabun ring toya sane membah, nyiagayang hand sanitizer, nyaga jarak utawi social distancing miwah physical distancing, taler nenten mapupul. Yening rasa eling tur mandiri krama sida katangiang, janten metu kahanan sane becik, ngawit punika taler krama Bali sampun sayaga nyanggra geginan kauripan sane anyar. TNI sareng Polri polih amongan saking Presiden RI Joko Widodo antuk ngwantu pemerintah sajeroning nincapang disiplin krama nambakin COVID-19 puniki. Kertanegara, Bali Post, nguningayang.